Nrau xwb xwb na. Nrau heev tshaj plaws na, kub no los tawb txho tawb txho na. Nrau heev tshaj plaws na, kub no na. Tsis rog dig kiag na, kub no. Heev tshaj plaws na, txho tauj txho na. Loj ib yam nkaus na ob tug no na. Ua kub nkaus nkaus xwb na kub no na. Heev tshaj plaws na. Ntawm no tus nyuj nyob rau sab Phaj Luj ne, hnub no lawv kuj coj tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm ntawm no thiab. No kuj yog tus nyuj kuj zoo thiab muaj suab nrov npe kawg nkaus thiab. Kuj yog tus nyuj txawj nyob rau sab Phaj Luj ntawd thiab. Rog thiab nkauj kawg nkaus nej pom ntawm no na, tus no kuj muaj pab vav nrau tus nyiaj dua los thiab. Tus nyiam no tuaj mus saib nyob rau sab Phaj Luj ntawd na tus no na. Tus no ces nyob rau tom Phaj Luj ces tus nyuj txawj nyob rau tom Phaj Luj, zos Phaj Luj na. Tus no thiaj coj tuaj tso sib nraus rau ntawm ntawm no. Kuj zoo kawg nkaus li nej pom ntawm no na. Kuj yog hawj kawg nkaus li thiab yom. Tus nyiam no ho nug tau thiab na, hu xov tooj rau kuv tau los yog tias tuaj saib nyob rau ntawm Phaj Luj tau. Kuj tsis tau paub tus tswv lub npe thiab tiam sis mas nej mam tuaj mus noog nyob rau sab tod na. Kuj yog rog thiab zoo nkauj kawg nkaus li na, tus nyuj kuj yog tus nyuj loj thiab kuj zoo kawg nkaus thiab kuj tseem nrau txawj kawg nkaus li thiab na. Kuj siv tau txhua yam thiab yom, yog hais txog nyuj sib nraus ces yeej mus tau na tus no na. Nyuj loj yom, zoo yam nej pom no na. Nyuj loj thiab nqaij zoo kawg nkaus nej pom. Hawj kawg nkaus li na. Soj qab saib saib peb no na, tus nyuj nyob rau sab Nab Las sab kuv hais na. Hnub no kuj coj tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm ntawm no thiab. Kuj kub zoo kawg nkaus nej pom no na. Nyuj yuav los na tus no na, zoo nkauj kawg nkaus, rog kawg nkaus nej pom no na. Rov qab saib saib nraus tau zoo cas na tus no, yog nraus mas txawj xwb xwb na, kub zoo li nej pom no na. Kub zoo li nej pom no na, kub zoo tiag li nej pom no xwb. Yog nraus lawm ces yeej muaj ceem xwb xwb li tus no na. Soj qab saib saib pliag saib lawv yuav cas tso nraus tau li cas na tus no na. No yog Noom Lis nyob rau sab kuv hais tus na, hnub no lawv kuj cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm ntawm no thiab. Tus nyuj los nyuam qhuav yuav los na, tus nyuj zoo nkauj kub loj thiab zoo nkauj kawg nkaus nej pom ntawm no thiab. Soj qab saib seb pliag seb yuav nraus tau li cas, yog thaum nraus lawm mas thaij cov nraus rau nyob saib rau hauv thiab. Kub loj thiab kub ntev zoo nkauj kawg nkaus nej pom no na, cov nyuj loj no muaj tsawg tsawg na. Zoo nkauj kawg nkaus na, qhov muag cus les li nej pom no xwb thiab. Rog kawg nkaus li na, tam sim no kuj yog hawj kawg nkaus li thiab. Soj qab saib seb pliag yuav nraus tau zoo li cas na tus no na. Yog thaum nraus lawm mam li thaij tso rau nej saib thiab. Leej twg nyiam thiab no los ho sau ntawv noog tau los yog tias hu xov tooj rau kuv tau thiab yom. Kuj muaj npawb xov tooj nyob rau hauv ib yam nkaus thiab. Tus no tus me nyuam nyuj nyob rau sab mas ua ntawm no thiab yom. No kuj yog ib tug me nyuam nyuj nyuam qhuav kaw tau tsis ntev no tab sis mas kuj yog rog kawg nkaus nej pom ntawm no thiab na. Tseem yog ib tug me nyuam nyuj 4 xyoo 5 xyoo ntawd xwb, tab sis mas kuj yog kub kub ntev kawg nkaus nej pom ntawm no thiab. Kuj yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus na. Kub zoo kawg nkaus nej pom ntawm no na. Kub kub ntev kawg nkaus thiab kub rog kawg nkaus lawm. Soj qab saib seb ib pliag seb lawv yuav cas nrau li cas na, yog thaum nrau lawm yuav tso, mam li tso qhov nrau rau nej saib na. Kuj yog rog kawg nkaus lawm, me nyuam nyuj kuj rog kawg nkaus tab sis mas tseem yog me nyuam nyuj xwb tej uas yuav tsis tau nrau, yuav tsis tau txawj na. Soj qab saib seb ib pliag yog lawv cas nrau seb yuav nrau tau zoo li cas na, yog cas nrau lawm ces yeej ceev xwb na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus nej pom no thiab. Tus nyiam ho tuaj saib tau nyob rau ntawm mus ua ntawm no na. Kuj yog me nyuam nyuj tab sis mas hawj kawg nkaus nej pom ntawm no na. Yog tib co me nyuam nyuj nyuam qhuav loj xwb ces hawj kawg nkaus li na li. Kuj yog pob tw kuj ntug kawg nkaus li nej pom ntawm no thiab. Soj qab saib seb peb yuav nrau tau li cas na. Nyuj zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Vam thiab cia siab tias ib pliag no yuav muaj tus phim tso nrau rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib na.